Достар, бұл видеоның демеушісі 1xbet компаниясы. Егер менің арнайы сілтемемен жазылсаңдар, сендердің ең алғашқы депозиттеріңе 65 000 теңгеге дейін бонус береді. Кім түсінеді, солар қолданады, кім түсінбейді, өтіп кете салыңдар. Сендерді ол жерге шақырмаймын да, қинамаймын, сондықтан түсінетіндер ғана қолданады. 65 000 теңге бонус non-ekizet промокодымен ғана, сондықтан non-ekizet деген промокодты ұмытпаймыз. Сілтеме комментарияда кіріңдер. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен Нони. Бүгін бізде Counter-Strike 1.6, достар, зомби сервер. Менің зомби серверінде ойнап жатырмыз. IP назарларында тұр, және де описанияда сайты бар, кірсендер болады. Йоу, достар, бізбен бірге бүгін ойнайтын мен, және де қасымда Бакса, екеміз мына зомбиларға қарсы атысатын боламыз. Йоу. Сәлем, достар, қалайсыңдар? Все, біз, достар, мына жерде рестарт береміз. Так, рестарт бізде мына жерде. И Бакса екеуміз бір жерге отырып аламыз. Че там, қайдасың, қайдасың? Қайдасың сен, Нони? Так, сен Сониксің, Соник? Я, Соникмін, не жетірмін. Ішіне кіріп атырым мен, домның зданияға кіріп атырым. Мен фургондамын, фургонның үстінде тұрмын, қайдасың сен? Так, так, так. А, міне, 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 все, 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 міне. Кел, неха, кел, неха, кел, кел, кел. Баратын, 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 баратын. Баратын, баратын, баратын. Оу-оу-оу. Так, қасет супер оружейка. Орын жоқ, жеге, орын жоқ, орын жоқ, орын жоқ, орын жоқ. Барындар, орын жоқ. Қарша, достар, бәрі ұстау атыр, біз Бакса екеміз андай бір контейнерге кіріп алдық қазір. О, зомбилар өзі кеу атыр. Мәе, саған Бакса, бірге, пока, мен атам, пока. Өзім айтам саған. Е, мен атып алайын. Достар, мәе, Бакса екеміз контейнердің ішіндеміз. Йо-майо. Так, зомбилар өзі көбейіп кеткен. Зомбилар, сендерге басқаларын ұстауға көмек кеңес берем, басқасын ұстау алындар, сосын Бакса екемізге келесіндер. Достар, короче, бұлар зомбилар негізі қалған адамдарды ұстау алып көп болып кемесе, біз Бакса екемізді дәлгәз ұстай алмайды олар. Конечно, маңдай, кипер, кипер кәтлеттір өті, кипер. Расшихлять будем сейчас всех. Ну, біткен кезде айтасың ол. Так, кипер кәтлет. Ойба, кім ұсталды, қарасы, кім ұсталды? Амбал дейді. Е, менде кіді. Все, мен атам онда. Мә, достар, қарандар зомбиларға қарсы. Достар, осы Counter-Strike 1.6 жүктеу алындар. Осы мен зомби серверінде ойнай аласындар. IP назарларыңда. Және де VIP сатып алсандар болады, админ сатып алсандар болады. Сайттың сілтемесі осы видеоның астында, описанияда. Менде кіді. Окей, окей. Достар, я, және любой компьютерде қаз 1.6 көтереді ғой. Ойнаңдар, ойнаңдар, қызық. Тупо, неге жақындадым мен Бакса? Мен көтім, ойба. Болды, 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 Бакса. Тупо, хайуалы, тупо, неге не оқам, мен? Мөне, блин, достар, бекер жақындадым мен, нәжерге. Өзің жырваңдап бардың ғой, сен ана жерге бар. Шықшы, жетті, шықшы ана жақа. Мә, достар, жоск ұсталып қалдым, мен бекер жақындадым, өзімнің кіна, менде бұл ойын, достар, өте қызықты, зомби, и адамдарға, сен зомбиларға сәл жақындасаң болды, тырнақтар тек кетсе, сені сразу зомби қылып тұстайды. Так, қалған адамдар қайда, джеге? Тап, тау олай ғана, үшеу қалыпты. Так, қайда ма үшеу? На жерде емес, а, отыр ғой мен ажақта, бомба лақтырып отыр. Кеттік, талпамен кіреміз. А, жынды, все, ұсталды олар, гг оларға. А, қасқырма. Давай, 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 давай. Давай. А, все, біреу ақ екен ғой, біреу ақ екен ғой, кеттік. А, біреу ақ па? Я, екеуі басқа жақтар. Қайда ма, екеу қайда? А, міне, на жерде, кел, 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 кел. Зуққа келіндер, мұнда келіндер, ей, бәрің мұнда, мұнда келіндер, келіндер. Так, кір Бакса, давай. Давай, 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 давай. Секір, секір, секір. Секіріндер, давай, контрол, секіріндер, контрол, отырып алыңдар. Давай, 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 секір, секір. Не істей отырғаны алдындағылар? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Кір, отыр. Давай, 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 давай. Ұрыңдар бір-біріңде, ее, бой. Все, ұсталды, ее, so sorry деген ұсталып қалды, енді. Кто, если не я, да куда-то она не гнера. Жиндер ананы, жиндер ананы, тірілі, жиндер ананы етін. Все, достар, бірінші раундта зомбилар жеңіске жетті, бізде екінші раунд. Давай, жүгір, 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 Бакса, ұстап тұрым мен есікті, давай. Кір, кір, кір. Хайуан, қайда? Жүгір, домның ішінде здания, здания, ақ зданияға. Йо, бір өзім бұқ қалдым ба не? Йо, майо, достар, мен бір өзім бұқ қалдым на жерде. Бакса, қаз. Мен саған кел деген кезде келесің, окей? Так, мә, достар, мен бір өзім қалып қойдым мына нычкада. Бакса жоқ, көмектесетін. Өлтіру керек маған.
Мәссаған ұстайын деп отын, ұстайын деп отын. Жоқ! Сау қалдым. Надел осылар бар ол. Түсінбей. Давай, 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 давай. Өлдің әне жаң? Өлдің бәне? Блин, блин, достар! Короче, біздің топас ойыншылар баксаны кіргізген жоқ, мен қасыма и мен ұсталып қалдым мына жерде. Баксада ұсталып қалған, базар жоқ, топ. Все, достар, короче, бакса екеміз отырып алдық мына нычкаға, қазір зомбилар қаптап келеді бізге. Кет. Заңғар, 1 минутта бам берем шығып кетпесең. Заңғар, 1 минутта бам беріп жіберем шығып кетпесең. Кет, талай бешара, ұсталып қалды. Артынан бір зомби көп бара береді осы зомби. Қарап қалды, артынан тұрады көбіре. Бишара, риск ма? Иә, риск. Әлі қаш. Әлі қаш деп жоғана. Трайдер қаш деп жоғана. Оң жақ үстіне қарап тұр ма, аты шыға ма заңға? Шыққа ғана. Мә, достар, короче, біз топ болып, мына жақта зомбилар келатыр, бақса екеумізге, ема, мен, все, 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 күте тұр, күте тұр, күте тұр. Давай, давай. Ат, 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 ат. Ау, бастадым мен, давай. Ема. Перезарядтың тез-тез. 15, оқ, бұғанда айтшы, все, все, все. Давай, давай, перезарядке кет. Перезарядке кет. Ат, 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 ат. Давай, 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 давай. Перезарядке кет, перезарядке кет. Давай, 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 осы жерде өлтіреміз, кезекпе кезек. Атай бер, атай бер, атай бер. Атай бер, мен кетем қазір, сен жарты магазин болғанда айт. Все, до конца бітір, оғыңды бітір до конца. Бітірдім, бітірдім. Все, давай, давай, атай бер, атай бер, атай бер, атай бер, атай бер, атай бер. Мен кыды, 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 ема, анас, тізімге қарап, все, мен атып отырым. Енді сен кыды, енді сен кыды. Давай, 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 басына ұнат тек, атай бер, атай бер, атай бер, ема, анас, тізімге қарап. Мен атып отырым енді, давай, сен до конца атта, кыдыға кете бер, давай, кыды, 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 оны, атылмай отыр, оу. А, уақыт бітті ма не? Ема, біз аман қалдық достар. Аман қалдық. Ема, ананың ішінде. Базар жоқ. Базар жоқ, неше зомби. Лайк қом болды. Блин, достар, уақыт бекер бітіп қойды. Блин, уақыт бітпегенде вообще ананың бәрін өлтіретін едік біз. Йо-майо. Басқа картаға ауысамыз достар. Мәссаған достар, бақса екеуіздан да кішкентай нычкаға отырып алдық. Нанғарандар жерде бәрі зомби болып жатыр. На труптарға мән бермендер, бұлар орынға сыймай өліп кеткендер, сосын бірақ қайтадан адамдар туылып жатыр, мыналар әшейін суреттер қалып қойған. Так, адамдардың бәрі нычкаларға тығылып жатыр, мына жерде уже зомбилар, бірнеше адам зомби болды уже. Мә, анау да ұсталып қалды бейшара. Мә, ар жақта ұсталып жатыр, мына контейнердегі хан дегенге ГГ уже примерно. Мә, саған бақса екеуміз, мына жерде қаншаға дейін біз шыдайды екенбіз, қазір көреміз. Зомбилар вообще бізге кешірім бермейтін сияқты, ана жерге жақындауға болмайды, ұстап алатындар болады. Мә, достар, біздер және еще 5 минут шыдауымыз керек, ұсталып тұруымыз керек. Иә, ема, 5 минут шыдауымыз керек. Мүмкін ба десе олай? Жаңағыдай енді вдруг болып қалуы мүмкін, анда мясаны көрдің ғой. No. Мә, саған достар, зомбилардың барлығы бақса екеумізге жабысайын деп отыр, бәрі ұсталды уже. Бәрі ғана қалды. Бізде 1 минут қана бар, йо-майо. Нанғарандар, миллиард адам. Да, мен бастайым, мен бастайым, мен бастайым. Ема, мыналардың санына қара, бакса. Давай, тез. Йо, ата, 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 ата. Ема. Пока, сен ата тұр, сен ата тұр. Ема. Менде аз қалдым. Все, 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 мен атам қазы. Перезарядка, кете бер, кете бер. 40 секунд бар әлі, достар, 50 секунд, то есть. Ема, миллиард штук мына жерде. Давай, кішкене қалды нөлі. Йо-майо. 38 секунд. Давай. Кет. Ема. Ат, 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 ат. Давай, давай. 28 секунд. 28. Ат, ат, ат. Давай, давай. Бір гранат алықтырам. Мә. 20 секунд қалды. Да. Давай, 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 давай. Давай. Жүрегі жарып. Ема, миллиард штук, миллиард штук, миллиард штук, миллиард штук.
Құрындар бар, құрындар. 5, 4, 3, 2, 1. Yeah, boy, шығасың ғой, смело шығасың ғой содан кейін. Yeah, yeah. Все, достар. Осымен видео аяқталды. Осы серверге кіріңдер, күн сайын ойнаңдар. Біз күнде кіреміз, осы жерге ойнаймыз. IP назарларыңда және де осы видеоның астында описанияда бар. Сайт бар, сол сайттан VIP сатылсаңдар болады. Күшті оружияларың болады. VIP болған кезде осындай. Все, сау болыңдар, достар. Баксан арнасына жазылыңдар. Тоже описанияда бар каналы. Давайте, аман болыңдар.